Hambai. Dongo TV no belai no paiphlaiya hambai. O Dongo TV ni bisingtwi no chini bubagrani khorang, chini bubagrani imang, bubagrani wansukmani Tripura rajyoni phataro bo o media channel ni twi chwng soknai hinwi asa khaio. Mo constituency assembly hinkhai 47 Ambassa. Tai tabuk ADC ni constituency hinkhai 8 nong Ganganagar Gondasora. O 8 nong Ganganagar Gondasora twisani o je chini dopha no hamjaknai, jati no hamjaknai, ek somoyo borok bibhinno karono Mizoram ni phaiwi long time borok no deprive khai tongjakmani bising phano borok soijo duijo khaiwi chaya nungya khaiwi tongkha. BJP jokhon sorkar tongo, sorkar no bisas khaiwi borokni manthai sukthai sujog subida jotono facility mannai, central government ebong rajyo sorkar agreement ni bisingtwi mannai hinwi borok bisas khai tongmani, rinai, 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 rinai hinwi sai tongo sorkar, rajyo sorkar, Doctor Manik Saha ni sorkar, Tripura sorkar, borokno kichu borok hai khe phano nukliya, borokni facility ja ja manna tongmani, abo sudano bonchito khaijak kha, borok dukho nangkha. Borok ek somoyo bul branti borok manusyo bul no wngmano, tobe tabuk kubui kwthar khaino chini bubagrano agami 2026 8 nong Ganganagar Gondasorani MDC jara prarthi Tipra Mothani prarthi wng phainaino kwplai khainani bagwi Maharaj ni je wansukmano muktwi kwlaijagwi borok tini Tipra Mothao joining khai phaikha, takhuk kaham song, bukhuk kaham song tongbaio. Norok chwng sob somoi no sao chwng fake joining naya. Chwng tatal khaiye oro borok bachario joining kuno somoi naya. Tini oro Bruha Parao under Kulai RF DC. Abo to Kulai RF DC Bruha Parao tini 41 family ni 109 voter. Maharaj no hamjagwi, Maharaj ni warrior wngnani bagwi, bhobishyot o future o chwng hamnani bagwi, thangnani bagwi. Aboni hinwi no borok kha uni Maharaj ni sipai wngwi bachanai hinwi borok chwngno loge riphaikha. Chwngbo Tipra Mothani pokho theke ebong chini elekani pokho theke chwng oro local ni warrior wngmani bisingtwi borokno kha kwchang bai khe lamsokha, khuk kwtwi bai lamsokha. Agami o bo chwng yak bai yak romlaiwi chini chobano chwng khai thangnai. Chwng jesa khai phano bui hai oi je 28 ta no 30 ta seat mannai o kok rok chwng saya, dalal party ya. Ang taisimbo sakha, tatal sanani, dalal sanani hinkhai BJP party khaidi, ha bai dophano rokha khainani hinkhai Tipra Motha khaidi hinwi no chwng tini chini takhuk kaham no chwng kha bai yachak thokna kha, agami o chwng samung tanglainai, oro suduya, oro settle, Bruha Parani suduya chwng har jagao thang tongo, chini joining program tongo, bubagrano hamjak tongo, agami o bo o Jogobondhu ni chini taibo Bruha Para tongo, aro bo chwng takhuk kaham chwng bai ek loge thangwi, aroni borok bai bo sukho dukho ni kok salainai hinwi asa bisas narwgwi no tini oro chini joining program tai kaisa chwng chini Maharaj ni wansukmung ebong TTAADC ni CM sir Purno Chandra sir ni wansukmung culture, identity, future no banchiri tonnani khai tabukni season o mosku twinai chwng kisa baknai borokno ebong gurui rokno ja ja gorib gorab tongnai rokno tagwi, chwng saphano pai maya borok rokno chwng rignai bo kisa rijaknai ebong tabukni present situation o drugs ni muktongnani, ganja nungmani muktongnani, pheknai manwi bai kubul tongmani bisingtwi o muktongnani khela dulani manwi bo aptwi song nukna chwng oro twi phaijak borokno baknai. Hambai. Lukurokno khwtwng bagwi, gunda rok bagwi joining khlaio hwnwi kok silchamani, obono twi ta phirokmung rinai. Omo chwng omo lukurokno tabuk TTAADC nirbachon hwnwi chwng khwtwng bakya, rignai bakya, gunda bakya. Poriskar kok Maharaj ni wansukma khe taisimo ang sakha, khwtwng othoba rignai. Bwrwi rok tabuk chwng chwla rok oro sote sote bachai tongo. Kintu sabo Reang, sabo Molsom, sabo Noatia, sabo Jamatia, sabo Koloi, sabo Debbarma, chwng chinno nai maya. Abono Maharaj khe sakha, Tiprasa thangsa khe tongnani, Tiprasa ni culture banchinani bagwino chwng rignai rio khwtwng rio. Chwng ADC nirbachono Tipra Motha kwplainani bagwi khwtwng riya. Even mosku twinai abo to belai important. Tabuk to malaria chini Dhalai district o sobche backward area o malaria meningitis manjak tongo. Hwnkhe chwng sorkarno, sorkar thani chwng kisisa help khai mankha khe to chini Tiprasa mukto wngnai. Chwng to vote painani bagwi oro khutwng bagya, rignai bagya, gunda bagya. Even chini o khela dula ni sport ni item rokno bakmani khai kaisingo ang saka chini nesa samogri bai kubulwi tongnai takhuk kaham, bukhuk kaham rok jara bobisot ni future ni cherai rokno kisa upokar wngnai hinwi se chwng bak. Hambai sir. Agi hwnkhe bo party khaimani, tabuk bo party o joining khaikha. Puila o media ni tini o chini Ambassa 47 constitution ni under o tini o keha chini panda, tini o gunda samoha program bai aboni khe constitution program o tini o chwng joining program chwng malaio. Tini o bo BJP chini chwng yak karye bo Tipra Motha Party no chwng hamya khe chwng kha bai khubai khe nuknai ha. Aboni khe chini bubagra twithelmung bai chini bubagra ni je chwngmungma, bini hamyakmungma, je bini maya kwrwimano chwng kho kha bai khe hamya khe bungno loge riya, phiya hani bumai pal bini loge tongna hiye chwng kha bai kheno tini o chwng ro panda o phaiye. Chwng BJP ni yak karye party, tini o bo Tipra Motha Party o chwng joining khe phaio. Aboni khe chwng tini joining khe phaima o chini family khe 141 family, 41 family khawo. Aboni khe voter khe 109, 109 voter joining khe phaiha. Tini jotono hambai. Jotono khulumha, bubagra ayuk lokthok, Tipra Motha ayuk lokthok. Hambai. Wngkha agi BJP koi bosor jora khaimani? BJP koi bosor wngwi khai tongmani nwng agi? O, BJP o jokhon settlement rok phaikhe, jono BJP ri bono kuno tong tongo, 2 bosor, 2 bosor moto BJP no tongkha, hakhe BJP no tongkha khe o, aboni pore tongo, bwskang ADC election o le chwng BJP no riyamani, chini bubagra no loge riya, bubagra bai se tongsinai thansa hiye chwng kho, hiye bubagra no khapang khe rwya, wngkha bai khe bubagra no hamya ya chwng bo Tipra Motha Party o no chwng phaikha. Nini bumung khe? Aini bumung khe Lalsangpuia Reang.